Alo? Ajmo na kavu. Ja ne mogu, tamo mi se evo posra u ruku. Kakav si ti sutra? Ali ne mogu, ja sutra imamo turnir u FIFA pa kasnije pečemo janje. Kakav si prek sutra? Ne mogu ni u subotu, idemo na neki tečaj dovenja. Ajde, nema veze, uspit ćemo nekako, ajde. Uspit ćemo nekako, aj. Uspit ćemo, dogovorit ćemo se. Čućemo se, uspit ćemo. Alo. Alo, di si, aj idemo na kavu odmah, aj. Jesi ti normalno 6 ujutro je? Ma tamo mi je mali zaspa, ima 5 minuta. Pa i ja sam tek zaspa, ima 5 minuta. Ne mogu, večeras ide na neki tematski rođendan, mora biti Peppa Pig. Jebe ti, kakav si ti sutra? A neću moći idem u Amsterdam s nekim Albancima što sam ih upoznao jučer. Nema veze, aj uspit ćemo, neka uspit ćemo. Aj, uspit ćemo, aj. Dogovorit ćemo se, uspit ćemo. Ej, Kava sad odmah. a ne mogu, taman je zaspa na meni, ne mogu se maknuti. Ne mogu, imam ti spiritualni retreat, mikrodoziranje gljivama. A ne mogu, sad imam adaptaciju za vrtić. Pa ne mogu sad, imamo neki party, mora ići po disko kuglu. A slušaj, ja mislim da ima neke planove sa ženom. Aj, nema veze, uspit ćemo, aj. Ma, dogovori, uspit ćemo, aj, uspit ćemo. Jere! Evo, uspili smo. Uspjeli smo napokon, pa ti si ti čovjek moj. A evo, nismo se vidjeli 100 godina. Možda ima? Pa ništa.